ริญธรรมญาติโยมสาธุชนผู้มีความสนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านวันนี้ก็มีโอกาสได้ฟังเทศน์ฟังธรรมอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้ก็ฟังเทศน์มีครูบาอาจารย์มาหลายองค์มาวันนี้มาสององค์อาจารย์ชาเกโนพาครูบาอาจารย์ไปทัศนศึกษาก็ได้ให้หลวงพ่อมาเป็นตัวแทนในวันนี้กับอาจารย์มหาอาจารย์ต้นก่อนอื่นก็คงจะแนะนำตัวสักก่อนเนาะอาตมาก็เพิ่งได้มาเป็นครั้งแรกมาสิงคโปร์มีโอกาสได้มาเป็นครั้งแรกที่มาเลเซียก็เคยมา2-3 ครั้งก็ถือว่ามีโอกาสได้มาอย่างญาติโยมชาวพุทธทางสิงคโปร์ก็ถือว่าเป็นโชคดีของอาตมาแล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่ญาติโยมทั้งหลายจะได้ทำบุญมีโอกาสได้ทำบุญด้วยเป็นโอกาสที่หาได้ยากอยู่เหมือนกันหาโอกาสเช่นนี้นานทีปีละครั้งก็จะมีครูบาอาจารย์มาโปรดมาเทศน์มาสอนอาตมาชื่อหลวงพ่อคูนหลวงพ่อคูนหรือพระครูสุวรรณโพธิเขตก็อยู่ที่วัดป่าโพสุวรรณอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีอายุก็73ย่างพรรษาก็52บวชเป็นเณร2 พรรษาไปอยู่วัดหนองปากพงตั้งแต่ปี2510ปี2510ไปอยู่วัดหนองปากพงบวชเป็นเณร2507บวชเป็นเณร2507 2508 509หรือว่า09ก็บวชเป็นพระจนป่านนี้ก็ใช้อายุมา70 กว่าปีจึงได้มาเห็นญาติโยมชาวสิงคโปร์ชาวพุทธอยู่บ้านก็ไม่นึกเลยว่าก็เห็นแต่เมืองไทยประเทศไทยมีวัดวาอารามมีพระเจ้าพระสงฆ์ไม่คิดว่าจะมีวัดอยู่เมืองสิงคโปร์ไม่คิดว่าจะมีศาสนาไม่คิดว่าจะมีชาวพุทธอยู่ที่นี่พอมาเห็นก็ก็ยังมีอยู่มีวัดมีพระศาสนามีชาวพุทธอยู่มาเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจด้วยดีอกดีใจมาเห็นญาติโยมต้อนรับปฏิสันถานดีมีศรัทธาหนักแน่นพระพุทธศาสนา
ในส่วนนี้ก็ขอแสดงความยินดีในการมาครั้งนี้ก็หลวงพ่อคำได้นิมนต์มาด้วยหลวงพ่อผู้เป็นประธานท่านรับนิมนต์แล้วท่านก็เคยอยู่ร่วมกันกับหลวงพ่อคำจำพรรษาอยู่วัดป่าพงด้วยกันก็อยู่โซนเดียวกันอยู่จังหวัดอุบลอยู่หลวงพ่อคำก็อยู่อำเภอเดชจะมาก็อยู่อำเภอวิบูลย์อยู่อำเภอติดกันก็ไปมาหาสู่กันเวลาท่านมีธุระท่านก็ชวนก็ได้เป็นเหตุให้ได้มากับหลวงพ่อคำมาด้วยกันในครั้งนี้อันนี้เหตุผลอย่างทีนี้ ก็เอาล่ะก็เป็นนั้นว่าเข้าเรื่องไปเลยเนาะการฟังธรรมในวันนี้การฟังธรรมก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิตของเราโอกาสที่จะได้ฟังธรรมนี่มันหาได้ยากการฟังธรรมถือว่าเป็นบุญใน10 อย่างบุญกิริยาวัตถุก็คือการฟังธรรมนี้ข้อหนึ่งบุญเกิดจากการฟังธรรมบุญทางเรียกว่าธรรมมัตสวนะใหม่บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมอันนี้วันนี้ก็ปรารภในการฟังธรรมการฟังธรรมก็คือฟังเรื่องราวชีวิตของตัวเราเองการฟังธรรมะก็คือตัวเราเองเราก็มีอยู่มีรูปมีนามมีขันธ์ 5นี่แหละสิ่งที่มีอยู่แล้วฟังธรรมเข้าใจในธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมทีนี้ชีวิตของเราทุกคนนี่ท่านว่าชีวิตเหมือนกับการเดินทางตั้งแต่เกิดไปหาตายนี้ช่วงหนึ่งระหว่างเกิดระหว่างตายมันก็มีปัญหาอะไรมากมายบางคนก็เอาตัวรอดบางคนก็เอาตัวไม่รอดมันมีอุปสรรคมากมายทีนี้ชีวิตมันเปรียบเหมือนการเดินทางทีนี้การที่เราจะเดินทางไปไหนมาไหนนี่ต้องมีเป้าหมายแล้วก็มีแผนที่ด้วยมีแผนที่ว่าจะไปถ้าไม่รู้จักแผนที่นี่มันก็ไปไม่ถูกแผนที่ชีวิตของเราก็คือธรรมะชีวิตของเรานี่เกิดมาแล้วเราจะเลือกเอาทางไหนเส้นทางไหนอันนี้เขาว่าเกิดนี่เลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าเมื่อเกิดมาแล้วนี่ต้องเลือกทางเดินชีวิตของเราเองทุกคนเลือกด้วยตนเองแต่ว่าเกิดนี่มันเกิดมาด้วยผลกรรมก่อเกิดมาแล้วบางคนก็จนบางคนก็รวยแตกต่างกันไปแล้วแต่บุญวาสนาแต่ว่าเมื่อเกิดมาแล้วเราก็มาเปลี่ยนชีวิตของเราจะพัฒนาชีวิตของเราด้วยตนเองของเรานี่ก็เรียกว่าเลือกเกิดนี่เลือกไม่ได้แต่วิธีดำเนินชีวิตของเรานี้เราเลือกด้วยตนเองของเราเลือกวิธีปฏิบัติตัวเองของเรานี่เส้นทางชีวิตคำที่ว่าเมื่อรู้จักแผนที่แล้วที่จะเดินตามแผนที่ก็ต้องเป็นคนตาดีรู้จักแผนที่แล้วก็ตาดีเรียกว่าเป็นผู้ที่มีสติปัญญามีสติ
มีปัญญาก็เหมือนกับคนมีตาดีไม่ใช่ว่าคนตาบอดคนมีปัญญาคือคนตาดีมีปัญญามีสัมมาทิฏฐิมีปัญญามีสัมมาทิฏฐิด้วยทีนี้ก็เราเลือกเส้นทางเดินชีวิตของเราที่นี้ทางนี่มันมีตั้งหลายทางเยอะแยะมันก็สรุปแล้วทางใหญ่ๆชีวิตของเรานี่มันจะมีในทางธรรมะเนี่ยสองเส้นทางใหญ่ๆที่ว่าทางอกุศลคือบาปแบบนี้แล้วก็ทางกุศลธรรมคือทางบุญถ้าเป็นทางกุศลธรรมนี่ก็คือฝ่ายสัมมาทิฏฐิในอริยมรรคนะนี่เดินทางสายนี้ถ้าเป็นทางฝ่ายอกุศลฝ่ายไม่ดีฝ่ายที่เป็นบาปก็เป็นฝ่ายเป็นทางฝ่ายมิจฉาทิฏฐิสองเส้นทางนี้มิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิทีนี้กุศลกับอกุศลถ้าเราเดินไม่ถูกทางก็เท่ากับว่าหลงทางคนที่เดินไม่ถูกทางนี้ก็นำพาชีวิตไปหลงโลกหลงทางไปมีที่สิ้นสุดถ้าไปในทางที่ผิดถ้าเป็นส่วนฝ่ายมิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยทางนี้มันก็มี8อีกเหมือนกันมี8นะทางสายนี้ก็คือโลกธรรมโลกธรรมที่มีในโลกนี้โลกธรรม8วนเวียนอยู่ในโลกนี้แหละก็คือมันครอบงำสัตว์โลกอยู่เรียกว่าโลกธรรมมีอยู่8มีลาภหนึ่งแล้วก็มีเสื่อมลาภมันเป็นของคู่กันมียศแล้วก็มีเสื่อมยศเป็นของคู่กันมีนินทาแล้วก็มีสรรเสริญเป็นของคู่กันแล้วก็มีสุขมีทุกข์ก็เรียกว่าโลกธรรม8อันนี้ทางนี้จะไปทางนี้ส่วนที่เป็นอกุศลธรรมมันก็ไปฝ่ายนี้มิจฉาทิฏฐิคือทางนี้มันจะวนเวียนอยู่ในโลกเนี่ยมันไม่ไปไม่ถึงไหนหรอกเรียกว่าวัฏจักรวัฏวนทีนี้ถ้าเดินสายทางแบบพระพุทธเจ้าก็มี8อยู่เหมือนกันคืออริยมรรคมีองค์8ก็คือเป็นฝ่ายสัมมาทิฏฐิไล่ไปสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาวายโมสัมมาอะไรว่าไปจนถึงสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้คือมรรคมีองค์8ถ้าเดินทางสายนี้ก็มันเป็นทางสายตรงเป็นฝ่ายสัมมาทิฏฐิถ้าหากว่าเราจะเดินสมมติว่าถ้าอยู่เมืองไทยนะเอาอยู่เมืองสิงคโปร์นี่เราจะเดินไปถึงไหนมีเมืองหลวงก็อยู่สิงคโปร์เนาะถ้าเดินทางเราไปจุดใดจุดหนึ่งนี่ก็บอกหมายเลขทางนี่เอาถนนที่เท่าไหร่24เราก็เดินตามถนน24ไปแล้วมันก็ไปถึงจุดหมายปลายทางอันนี้ก็เรียกว่าเดินไปตามถนนสายอริยมรรคมันไปถึงเป้าหมายมรรคนี่ไปถึงไหนก็ไปถึงมรรคผลนิพพานที่พระพุทธเจ้าไปถึง
มรรคผลนิพพานทีนี้ถ้าเดินออกจากทางนี้มันจะไปถึงไหนมันก็ไม่ไปถึงไหนมันก็เป็นทางวนเวียนอ้อมอยู่ในเกาะนี่แหละอยู่ในเกาะสิงคโปร์นี่นะไม่ไปถึงไหนหรอกนี่สมมติว่าถ้าเดินอยู่ในวงกลมนี้คือเดินอยู่ในโลกในโลกของวัฏฏะนี่นะในโลกของวัฏฏะคือมันวนเวียนไม่ไปถึงไหนวนเวียนเกิดวนเวียนตายอยู่ในโลกทั้งสามนี่แหละแต่พระพุทธเจ้านี่ก็ถ้าหากว่าเราจะเดินทางสายอริยมรรคเป็นฝ่ายกุศลธรรมมันก็ตรงไปสู่เป้าหมายถ้าคิดอยู่เมืองสิงคโปร์จะไปเมืองไทยไปประเทศไทยไปทางไหนก็รู้สายแล้วก็ไปจะไปรถไฟก็ได้ไปเครื่องบินมันก็ไปถึงกรุงเทพไปถึงเมืองไทยอันนี้พูดถึงว่าสายอริยมรรคทีนี้แบ่งออกเป็นสองสายอย่างนี้กุศลธรรมอกุศลธรรมก็เรียกว่ากุศลกรรมบทที่จริงมันก็อยู่ที่การปฏิบัติอยู่ที่กายวาจาใจของเรากุศลกรรมบทการทำบุญเหมือนกับการล้างบาปเหมือนกับการอาบน้ำการทำบาปเหมือนอาบน้ำขุ่นอย่างนี้สกปรกการทำบุญเหมือนกับอาบน้ำที่สะอาดอาบแล้วก็สะอาดคนที่ทำบาปแล้วทุกข์เป็นผลเมื่อทำไปแล้วทำผิดศีลข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ห้ามันทุกข์เอาทุกข์มาให้ทำบาปแล้วมันเป็นจิตใจมันก็เศร้าหมองเหมือนกับคนที่อาบน้ำแล้วเพื่อนขี้ตรงขี้โคลนอาบแล้วโสกปรกนั่นคือทำบาปก็เหมือนอาบน้ำโสกปรกแต่ว่าถ้าทำบุญก็เหมือนกับอาบน้ำที่สะอาดชำระของโสกปรกโสโครกออกไปแล้วก็เลยปอนสะอาดเปรียบเทียบกันทำบุญเป็นการชำระล้างบาปเหมือนกับอาบน้ำที่สะอาดก็มีสองอย่างทำบาปก็เป็นฝ่ายอกุศลมูลมีความโลภเป็นต้นมีความโกรธมีความหลงถ้าแสดงออกทางกายก็เรียกว่าการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามอันนี้เป็นส่วนทางกายกรรมถ้าเป็นส่วนทางวจีกรรมก็พูดเท็จพูดหยาบพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อแล้วก็โลภอยากได้ของเขาพยาบาทปองร้ายเขาเห็นผิดตามตำนองของธรรมเห็นผิดตามความเป็นจริงเข้าใจผิดคำที่ว่าเข้าใจผิดเนี่ยก็คือว่าเห็นผิดเป็นถูกเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นของไม่เที่ยงมาเป็นของเที่ยงเห็นมันเห็นผิดจากความเป็นจริงเห็นบุญเป็นบาปเรียกว่าเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิมีส่วนที่เป็นฝ่ายบาปเป็นฝ่ายอกุศลทางสายนี้ทีนี้ถ้าเป็นก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีอยู่ในแล้วมีอยู่ในตัวทุกคนทีนี้ก็ถ้าเป็นฝ่ายกุศลธรรมทีนี้เป็นฝ่ายขาวอันนี้คือเป็นฝ่ายดำละทีนี้ถ้าเป็นฝ่ายขาวคือกุศลธรรม
มันก็มี10เรียกว่ากุศลมนต์10เรียกว่ากายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ไม่ทำบาปด้วยกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามภาษาทางวาจาไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภอยากได้ของเขาไม่ปฏิบัติปองร้ายเขาเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงเห็นผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกบาปบุญคุณโทษเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์นรกมีอันนี้แหละก็เรียกว่าเป็นฝ่ายกุศลนี่คือ2สายแล้วนะมันมี2สายอย่างนี้ชีวิตของเราก็จะเป็นไปอย่างนี้ชีวิตของเราก็จะเดินอยู่นี่คือหลักใหญ่ๆสายใหญ่ๆเอาแค่นี้ก่อนOkay, so Dhamma blessing for everybody. So today we gathering together to listen to the Dhamma talk. So yesterday there are so many Guru Ajahn, many teachers, but today is only 2 of us here because Ajahn Chakino take the rest to see sightseeing. So let me and Ajahn Ton come to give a Dhamma talk today. So first, maybe I introduce myself for you who haven't known me. I have been to Malaysia 2 or 3 times, but this is my first time in Singapore. So this is very good opportunity to see all the Buddhists in Singapore and also have a chance for the Singaporean to have a chance to do the merit because it's probably difficult to find the monks here and also difficult for the Guru Ajahn to come to this place. My name is, you can call me Luangphor Koon. The title is Prat Kru Suwan Pothike in Wat Pa Pothisuwan in Pipun, Ubon Ratchathani. I am 72 years now and been a monk for 52 years. I ordained as a novice in 1964 and 2 years later in 1966 I become a monk and in the next year I come to Wat Papong. So there's have a chance to stay with Luangphor in the early days. So most of the time I spend in Thailand and I see a lot of Buddhists in Thailand, but never thought of have a chance to come to visit Singapore. But I'm very impressed that there are such a nice Buddhist community here, and the Buddhism has been prosperous here, which a lot of people are keen on listening to the Dhamma talk with a very strong faith and very nice hospitality, taking good care of the monks. So this trip, Ajahn Chakino inviting Luangphor Kham, and then Luangphor Kham also gives some condition that he want to bring the whole team with him. So because I and Luangphor Kham has spent the past together at Papong, and my place and Luangphor Kham place is very near each other. My place is in Pipun and Luangphor Kham is in Berde, which is just next to each other. So we are close, and when Luangphor Kham accept invitation, so he invite me to come along with him. Okay, so let's get into the Dhamma topics. That's for my introduction. So listening to the Dhamma is the auspicious, one of the Mangala or auspicious as a life of the Buddhist, and
the fact that it's very difficult to listen to the Dhamma is considered one of the 10 Kiriya Vattu or the Punya Kiriya Vattu, the basis for Punya, for the merit making. So it's called the Punya that arising from listening to the Dhamma talk, Dhamma Savana in Pali. So why is that? Because listening to the Dhamma is listening about our life. Because what is the meaning of Dhamma? Dhamma meaning is the 5 khandha, 5 aggregate, which is the rupa and nama, the materials and mental. So what is that? That our life. So when we listen to the Dhamma, we listening to our own life, and when we understand what it means, and Buddha not only giving the meaning of life, but he also tell us what to do with that. So he divided into the mentality and materiality, and what do we have to do with that. So he suggests that life is like a journey. Everybody have to take on this journey. Everybody born and then journey toward death. But what the difference is that between birth and death, there's so many other problems that we have to solve. Somebody can get by doing well, somebody didn't. So it's a lot of suffering and a lot of problems along the way. So that's why we listen to the Dhamma, because we want to solve the problem. We want to stay away from suffering and attain some happiness. So in any of the journey, there's 2 things. First is the destination. Second is the map. So you need both of those. If you just have one, then you don't know what to do. You need to have a goal, and you have to have a good map. So this is why the Dhamma is very important, because the Dhamma is the map. When the Buddha laid out the Dhamma, he explained to you the whole map, where you want to go and how can you get to that destination. So even though we might feel like we couldn't choose to be born, but when we are born, then we have to choose our path. Of course, to be born is depend on your past karma, because we not see that. So just take that aside, because sometimes people born rich, sometimes they're born poor. Let's say that we don't have a choice in that. So we are basically born like that, but we still have a choice. We can choose toward the good, the journey toward the upward, or we can choose it downward. So that's why the Dhamma or the map is very important, because it shows us where we can go and which destination we want to aim at, depending on what direction that we walk. Actually, there are one other thing besides the map and the goal. You also need a good eye as well. The eyes here means you need to have a good mindfulness and wisdom, or we can summarize into the samadhi, the right view. Because if you don't have that good eyes, then you might choose the wrong direction. So with the good eyes and with the Dhamma, then these two come together. And the Buddha showed basically 2 directions. The direction upward, called the kusala, means the wholesome way, and the unwholesome is the downward, or the evil way. So the wholesome way is start with the right view, and the unwholesome way start with the wrong view. This is very important, because if we don't know the direction, then we might lose direction altogether. We want
our life to be going up and up, but instead it's going down and down because we don't learn the good map. And this is very long journey. So, what is the wrong path and what is the right path? Both have the same number. Actually, it's number 8. There's a good 8 and a bad 8. The first one is I will tell you about the bad 8 first. That is the 8. It's called the Loka Dhamma. It's the 8 Dhamma of the Loka, the worldly Dhamma. 8 of those. What is of these? What are those 8? It's the gain and loss and praise and blame and having a famous or having the defame or having happiness and suffering. So this is called the 8 worldly Dhamma. So if we are enjoying the gain, then when the loss comes and we disappointed and we feel frustrated. So this is why if people attach to this worldly Dhamma, then we go to the lower direction. It's a kusala way. But the another 8, good 8 is the Noble Eightfold Path. It also have an 8 component as well. But this path start with the right view. You have the right view, right thought, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness, and right concentration. So all these 8 all together. And when we combine together, it's become the direct path. It's going toward the end of suffering. Okay, so let's see. Like in Singapore, maybe you want to go somewhere, so you pick the road. Okay, let's say this is the road number 8. You're just walking on this road, and this is called the Noble Eightfold Path. It will bring you to the Makkaphala and Nibbana. So this is the what's the meaning of the map. If we not stay on the road, then what happens? Then we get lost. We might in the ditch somewhere along the path, or going around and around, doesn't able to get out. So if we want to get out from this trap of samsara, then we have to study map very carefully and to know what is the meaning of the Noble Eightfold Path. So this is the path to go beyond birth and death, beyond the 3 worldly, the lower realms, the humans and the upper realms. Because even though it's maybe the heaven is also impermanent and subject to change. So we want to basically go beyond all of those. We have to be going. If like you want to go north from Singapore to Thailand, then you have to know how to get there. Maybe somebody like to go by train, somebody want to go by plane. But whatever, you have to know the direction first, and then start to move toward that direction. So the Kusala Kamma is the path towards liberation. It's a part of the merit. It's like you are cleansing your body with clean water, and it will have the purity and happiness as a result. But the downward path is the evil path. It's like you are taking the bath with the dirty or the muddy water. Then the more you bathe, even you are more dirty, and the suffering is a result. So, what is those path? The wrong path or akusala path is called the Kammapada. Start with the wrong bodily action, to kill, to steal, to commit the sexual misconduct. This is 3 of those bodily misconduct, and verbally misconduct. And 4 of them is telling the lie, divisive speech, harsh speech, and useless speech. And then 3 of these mental
misconduct is greedy, ill will, and wrong view. So this is the way toward the lower path, and the upward path is opposite. You start with refrain from killing, refrain from stealing, refrain from sexual misconduct, and then refrain from false speech, from divisive speech, from harsh speech, and from useless speech, and then to be opposite of the greedy is renunciation, to giving up, to letting go, to be kind with metta, to opposite of the ill will, and then the right view, to understand what is good and bad, and understand the impermanence of things and what is right and what is the wrong path. So the life has these two directions, two paths, and we can make a choice. We can choose which path we want to go. อยากจะแนะนำวิธีปฏิบัติดำเนินชีวิตของเราแบบไม่ง่ายที่จริงไม่ยากต่อปฏิบัติธรรมเนาะให้เป็นธรรมชาติชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมาแล้วนะอย่าไปดัดแปลงอะไรมันมากก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติธรรมชาติก็มีแดดมีฝนมีหนาวมีร้อนอันนี้คือธรรมชาติหนึ่งแล้วก็ชีวิตของเรานี่ก็มาจากธรรมชาติเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายพัดพรากจากกันไปอันนี้เป็นธรรมชาติแล้วชีวิตเป็นอยู่ปัจจุบันทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตไปแบบให้เป็นไปตามธรรมชาติอย่าไปฝืนมันหนาวมาก็ห่มผ้าหิวมาก็กินข้าวเหนื่อยมาก็พักผ่อนร้อนมาก็อาบน้ำป่วยมาก็เข้าโรงพยาบาลกินยารักษาอันนี้คือธรรมชาติร่างกายของเรานั้นเราก็ปฏิบัติหน้าที่ของเราให้ถูกต้องถ้าทำผิดไปอย่างนี้มันก็ฝืนธรรมชาติแล้วมันจะเกิดโทษอันนี้คือส่วนทางกิจวัตรประจำวันที่เราปฏิบัติดำเนินชีวิตของเราไปแบบธรรมชาติง่ายๆเรียบง่ายกินสบายอยู่สบายอะไรสบายเป็นวิถีชีวิตแบบธรรมชาติอย่างนี้นี่คือเรียกว่าปฏิบัติธรรมะแบบไม่ง่ายอยู่ใกล้อยู่กับธรรมะเลยทีเดียวล่ะนะไม่ต้องไปยึดติดสมมติอะไรมากมายกินอยู่แบบเรียบง่ายอยู่ง่ายๆนี้เรียกว่าอยู่ใกล้ธรรมะทีนี้ก็ส่วนทางด้านจิตใจอันนี้คือส่วนทางกายรูปเป็นรูปนามส่วนที่เป็นรูปคือกายส่วนที่เป็นนามคือใจตัวรู้สึกนึกคิดตัวนี้แหละมันสำคัญรักษาใจของเราถ้าหากว่าเรารู้จักสองอย่างนี้แล้วกายกับใจมันไปด้วยกันมีกายก็มีใจคือความรู้สึกนึกคิดของเรานี่แหละบางทีมันก็คิดตัวคิดนี่มันเป็นตัวเหตุตัวการคิดอยากได้นั่นอยากได้นี่คิดโลภคิดโกรธคิดหลงขึ้นมาคิดอยากขึ้นมาก็เป็นกิเลสตัณหาคิดอยากทำชั่วทำบาปขึ้นมาจิตใจก็เศร้าหมองขึ้นมาอันนี้คือจิตนี่เรียกว่าเป็นนามธรรมเป็นนามธรรมตัวนี้เราก็รู้จักรักษาจิตของเรารักษาจิตของเรานี่ก็อย่าให้ตามกระแสของกิเลสตัณหาที่มันเกิดขึ้นบางทีก็เกิดขึ้นทางตาบ้างตาเห็นรูปสวยๆงามๆมันก็ชอบเอามาจากได้มาหูได้ยินเสียงไพเราะก็อยากได้มาจิตใจมันก็ไปยึดเอาเรียกว่ามันมาทางตาบ้างมาทางหูมาทางจมูกมาทางลิ้นมาทางกายสิ่งเหล่านี้เรียกว่าอายตนะมันที่ให้เกิดกิเลสจะจรมากิเลสจะเกิดขึ้นด้วยอายตนะนี่แหละถ้าเราปฏิบัติก็ดูใจของเราก็ให้
จิตใจของเราอย่าไปหลงยึดในสิ่งที่ว่ามานี้เมื่อใจของเรามันต้องการ มันเป็นราคาไหมมันเป็นความโลภไหมเกิดขึ้นที่ใจของเรามันเป็นส่วนที่เกิด เมื่อเป็นส่วนที่เกิดนั้นเป็นความอยากก็เลยเป็นเรียกว่าในทางธรรมะก็เรียกว่าตัณหาอยากได้นั่นอยากได้นี่ตัวนี้เราคือใจของเราใจนี่ถ้าหากว่ารู้จักพอมันสงบใจสงบนี่มันสบายนะกายของเรานี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่หรอกส่วนจิตใจนี่มันเป็นสิ่งที่รักษายากถ้าหากว่าคนที่รู้จักฝึกใจตัวเองวิธีปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาจึงให้รู้จักสำรวมเป็นคนที่รู้จักสำรวมตาสำรวมหูจมูกลิ้นกายใจสำรวมหมายความว่าระมัดระวังไม่ให้มันทำบาปไม่ให้จิตใจของเรามันทำบาปถ้าหากว่าเราไม่ควบคุมอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราตัวนี้มันจะทำให้เราทำบาปถ้าหากว่าเราสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายเห็นเราก็ผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ก็ดับได้ก็เป็นไปคนที่รู้จักสำรวมเป็นคนที่มีความสงบไม่ฟุ้งซ่านจิตใจไม่ฟุ้งซ่านก็ต้องไปหาความสุขภายนอกคนที่จิตใจฟุ้งซ่านแล้วไม่พอใจในตัวเองไม่พอใจในชีวิตก็แสวงหาความสุขภายนอกไปโน่นไปนี่คิดว่ามีความสุขด้วยอามิตรมีเงินมากมีสมบัติมากมีอะไรมากแล้วก็ไปหาในเรื่องของวัตถุเขาเรียกว่าสุขอิงอามิตรมันก็เมื่อหากว่าเราได้กินอิ่มมันก็มีความสุขนิดเดียวสนองความอยากความต้องการของเราอิ่มทางร่างกายแต่ในจิตใจของเรามันยังไม่พอยังไม่อิ่มแต่อิ่มกายและใจมันยังไม่อิ่มไม่พอใจมันก็ยังมีทุกข์อยู่ทุกข์จริงๆมันทุกข์อยู่ที่ใจถ้าหากว่าเราปฏิบัติธรรมะเราจึงจะรู้ว่าทุกข์จริงๆมันอยู่ที่ใจของเราถ้าคนไหนรู้จักยับยั้งควบคุมอารมณ์ของตัวเองทีนี้ไม่ต้องไปหาความสุขไม่ต้องไปหนีทุกข์ไปหาความสุขทางนอกก็เราทำกิจวัตรของเราประจำวันใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านใช้ชีวิตสวดมนต์ไหว้พระทำวัดนั่งสมาธิสบายอันนี้มันง่ายไม่ใช้ชีวิตให้สิ้นเปลืองฟุ่มเฟือยอันนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมะนี่คือแบบพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าสอนให้โยง่ายๆเนี่ยแค่ถ้าโยง่ายๆแล้วก็สบายปัญหามันก็ไม่เกิดทั้งหมดศีลก็เหมือนกันให้รักษาศีลข้อที่ 1รักษาศีลข้อ 2ข้อ 3ข้อ 4ข้อ 5มันง่ายรักษาแล้วสบายถ้าคนไม่มีศีลก็ไปทำผิดศีลด้วยผิดกฎหมายบ้านเมืองด้วยมันก็เกิดโทษชีวิตก็มีปัญหานี่คือหลักปฏิบัติง่ายๆชาวพุทธของเราก็อย่างนี้ค่อยทำไปสะสมแต้มสะสมคะแนนให้ตัวเองมีกำลังใจให้มีกำลังใจทำดีแล้วก็ให้เกียรติตัวเองให้กำลังใจตัวเองยกมือไหว้ตัวเองยกมือไหว้ตัวเองได้ไหมถ้าทำดีก็พอใจในตัวมีความสุขพอใจในการกระทำของตัวเองประเมินผลตัวเองบ
บางคนนี่คิดถึงตัวเองแล้วแหมไม่น่าจะทำอย่างนั้นไม่น่าจะทำนี้นึกไปแล้วก็กินแหนงตัวเองอย่างนี้ก็คือถ้าทำผิดแล้วมันใจมันไม่สบายถ้าคนทำดีแล้วใจสบายทำได้แล้วสะสมแต่สะสมคะแนนให้ตัวเองก็เพิ่มพูนคุณงามความดีไปเรื่อยๆสั่งสมคุณงามความดีเพิ่มพูนความดีไปเรื่อยๆบุญมากขึ้นกับหมายความว่าแสงสว่างมันมากขึ้นความมืดก็หายไปปัญญาเกิดขึ้นความโง่ก็หายไปน้ำใสก็เป็นบุญน้ำใสกับน้ำขุ่นนะน้ำขุ่นคือไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีนั้นถ้าหากว่าเราต้องการใจมันใสจะทำยังไงก็เอาน้ำเติมน้ำใสน้ำสะอาดเข้าไล่มันออกเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปในที่สุดน้ำขุ่นก็ไม่มีก็เลยกลายเป็นน้ำใสจิตใจสะอาดบริสุทธิ์เข้าถึงธรรมะภาษาทางโลกก็เรียกว่าเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออยู่ดีกินดีเพื่อหาความสุขในเรื่องกินเรื่องการเรื่องเกียรติอย่างนี้ภาษาโลกนะก็ได้อยู่แค่นี้แต่ว่าก็ไม่พ้นทุกข์ถ้าทางธรรมะก็เกิดมาเพื่อแสวงบุญที่ได้ก็คือว่าได้ความสุขได้สามโสสามเกียรติได้สามโสสามสะอาดสว่างสงบในทางธรรมนะถ้าทางโลกก็ได้สามกองเหมือนกันเรื่องการเป็นเรื่องใหญ่เรื่องกินก็เป็นเรื่องใหญ่การกินเกียรติเรื่องยศชื่อเสียงโอ้ยไม่ยอมแพ้กันเสียอะไรก็เสียอย่าให้เสียเกียรติภาษาโลกคนที่ยึดถือนี่มันเอาเป็นเอาตายนะไม่ยอมคือเรียกว่าเกียรติอย่าดูหมิ่นกันอย่าดูหมิ่นอย่าเหยียดหยามกันศักดิ์ศรียอมไม่ได้อย่างนี้ที่จริงไม่มีอะไรเลยมนุษย์เราเนี่ยนะมันฆ่ากันผิดกันทะเลาะกันทำสงครามกันอยู่ทุกวันนี้คือไม่ยอมเรื่องเกียรติเรื่องศักดิ์ศรีไม่ยอมแพ้แต่ว่าถ้าในทางธรรมะนี่คือความจริงแล้วก็คือเกียรติศักดิ์ศรีของความเป็นคนเป็นมนุษย์ต้องเป็นผู้มีจิตใจสูงเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงในตัวเองสังคมเรียกว่ามนุษย์เป็นผู้มีจิตใจสูงเนี่ยถ้าคนรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองรู้จักคิดมีเหตุมีผลอันนี้เป็นมนุษย์ก็คืออยู่ในหลักศีลห้านี่เองล่ะในหลักศีลห้านี่คุ้มหลักศีลห้านี่เป็นหลักประกันปานาก็ประกันชีวิตเราไม่ฆ่าเขาก็ไม่ฆ่าเราอทินนาเราก็ไม่รักเขาเขาก็ไม่รักเราก็เรียกว่าหลักประกันชีวิตก็คือปานาเป็นหลักประกันนะศีลห้าข้อเนี่ยอทินนาคือไม่รักไม่ขโมยอันนี้เป็นหลักประกันทรัพย์เราก็ไม่รักของเขาเขาก็ไม่รักของเราบ้านเมืองเราก็อยู่กันสบายอยู่ด้วยศีลด้วยธรรมนี่ก็คือหลักประกันทรัพย์หลักประกันครอบครัวที่นี่ ศีลข้อที่สามนี่อยู่ด้วยกันผัวเมียก็ไม่ประพฤติผิดนอกอกนอกใจกันกาเมสุมิจฉาจาราวิรมณีอันนี้ก็เป็นหลักประกันครอบครัวถ้ามีศีลข้อที่สามนี่ครอบครัวไม่เป็นปัญหาหรอกอยู่สุขสบายไม่เกิดกลัวแตกแยก หลักประกันสังคมก็เช่นว่าศีลข้อที่สี่ไม่ลักศีลข้อที่สี่นี่คือไม่พูดเท็จไม่โกหกไม่พูดโซเชียลทุกวันนี้ก็เรียกว่าหลอกลวงต้มตุนกันอย่างนี้นะมันมีอยู่ในสังคมก็เรียกว่าเป็นศีลข้อที่สี่นี่เป็นหลักประกันสังคมนะถ้ามีศีลข้อนี้เราสังคมเราอยู่กันสบายเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาหลอกมาต้มมาตุนเราอย่างนี้ศีลเนี่ยมัน
เป็นหลักมันมีมาแต่ตั้งแต่ก่อนหลวงพ่อพุทธทาสจึงว่าศีลธรรมให้กาปาโลกาจะวินาศโลกาจะวินาศชิบหายถ้ามีศีลแล้วก็โลกจะอยู่โลกเย็นเป็นสุขศีลห้าข้อนี้ศีลข้อที่ห้าสุราเมรยะนี่กินของมึนเมาดื่มของมึนเมาอันนี้เป็นหลักประกันสุขภาพคนที่ไม่เสพของเมาพวกเหล้าแล้วก็พวกยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงนี่สุขภาพร่างกายก็จะดีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สุขภาพกายดีไม่เสียเงินเสียทองไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บดีทั้งหลายอย่างอันนี้คือหลักประกันสุขภาพด้วยมีศีลห้านี่ก็สีเลนะสุขติยันติมีความสุขมีโภคทรัพย์สีเลนะโภคสัมปทาอันนี้สองศีลบอกไว้ทุกครั้งนะสีเลนะสุขติยันติมีศีลและมีความสุขมีศีลและมีโภคทรัพย์ถ้าคนไม่มีศีลมีเท่าไรสิบหายหมดนะเด่นการพนันศีลนี่กับอบายมุขเป็นคู่ปฏิปักษ์กันนะถ้าคนมีศีลแล้วเขาก็ไม่ไปยุ่งกับอบายมุขนะอย่างนี้อบายมุขมีอะไรก็มีดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการละเล่นเที่ยวดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการละเล่นเด่นการพนันพบคนชั่วเป็นมิตรเกียรติคร้านทำการงานเรียกว่าอบายมุขผีหกตัวเข้าอ่านนี่นะถ้าไปนั้นแล้วก็ชีวิตนี้ก็โอ้ยมีแต่จะเสื่อมคนที่มีอยู่แล้วหลักทรัพย์มีอะไรมีบ้านก็จะขายบ้านมีนามีที่ทำกินก็จะขายเขาว่าไฟไหม้บ้านมันก็ยังเหลือที่ดินแต่ถ้าไฟการพนันเสียหมดทั้งที่ดินขายไร่ขายนาหมดสิบหายวายวอดอันนี้ก็ผีการพนันไฟการพนันเขาว่านะทีนี้ถ้าหากว่ามีศีลและมีโภคทรัพย์มันกินพอดีใช้ให้เกิดประโยชน์มันก็มีความสุขมันมีโภคทรัพย์ที่ได้มามันก็ไม่เสียหายไม่สูญหายที่ไม่มีมันก็จะมีศีลแล้วเหมือนมีแม่เหล็กศีลเป็นบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีถ้ามีศีลแล้วอย่างอื่นก็ตามมาหมดบุญวาสนามันก็มีมาด้วยบุญด้วยศีลของเราศีลข้อที่ห้าเป็นนี่ถือว่าเป็นหลักประกันทุกว่าเราจะไปสวรรค์ไปนิพพานได้ด้วยศีลเหมือนกันศีลนี่จึงเป็นบ่อเกิดในคุณงามความดีเป็นรากเข้าแห่งบุญแห่งกุศลทั้งหลายทั้งปวงศีลนี่เหมือนกับต้นไม้ที่มีรากถ้าต้นไม้ที่มีรากต้นไม้มันจะเจริญงอกงามมันจะไม่ตายนะถ้าหากว่าต้นไม้ไม่มีรากเนี่ยอยู่ไปไม่นานเราเดี๋ยวก็อับเฉาเหี่ยวแห้งเป็นต้นตายไปในที่สุดต้นไม้ไม่มีรากคนไม่มีศีลก็เหมือนคนไม่มีรากฐานไม่มีรากศีลไม่มีนี่อยู่ไปมันก็เสื่อมในที่สุดก็ทำชั่วทำบาปทับถมตัวเองเข้าไปคนเสื่อมก็เพราะศีลไม่มีเนี่ยคนจะไปถึงสวรรค์นิพพานได้ก็ไปด้วยศีลถ้ามีศีลแล้วนี่ไปถึงนิพพานจะมีความสุขสงบร่มเย็นอยู่ด้วยศีลอย่างนี้เป็นต้นนะOkay, so now I will give some guideline for the way to practice. Okay, so first, the life that we got is they have their own nature, so we don't have to try to modify it too much. Basically, try to live simply. So what the body needs, just to be free from this hot and cold and wind and
So this is kind of like the 4 basic requisite necessity in life that we can get by, and just follow the call for nature, so to say. When we cold, when we find a blanket to cover ourselves. When we hot, we take a shower. When we hungry, we eat. If we got sick, we go to seek the medical advice. So this is just a basic human need that we can basically sustain and just try to get our life to get by. Usually, it's not that difficult to live that simple. Not to try to torture yourself, by not eating or do anything that make it worse. That usually not gonna work well. So you need a healthy body. At least you have the 4 area of the shelter, food, and medicines, and clothing, all these things that cover enough. So the first guideline is to live simply. That means to have your area of life that is suitable for your life to get by. But the problem for most people these days is more of a suffering in the mind, because the mind is a quality that able to feel, to memorize, to thinking, and to conscious, to be aware. So this is the problem of most people, because when we able to think, we start to want something, not only want basic necessity, we even want more than that. They call it kilesa or the tanha. We craving, we are wanting more and more, and the sense of lacking is there all the time. And then we also compare ourselves with others. We want to be not only have something, but to have it better than other people. So this is letting the mind, letting the kilesa or the tanha took over your mind. So this can be the add-on suffering that is not necessary. If you understand how the mind works, then you can help with this aspect of the craving that cause some suffering. So this usually go to these sense doors, to the eyes, to the ear, to the tongue, to the nose, to the touching. So this is the way of our craving, kind of searching or seeking the sensual pleasure in these sense doors. So this is very important that we have to have the principle of modesty, of restraint. What the Buddha emphasized is called a sense restraint. So because we let our mind craving into these sense doors, and the more we do it, because this is the cause of suffering, so we end up having worse, and we never got enough of this pressure in these sense doors. So we have to understand that the true happiness and the sense of ease and peace is always come from having composed this sense down, guarding this sense down, not let the craving overwhelm and take over your direction. So when you guard your sense down and compose and try to be just focus inside, not to send the mind outside, then it's much easier to let it go of the unwholesome things. Because if you let it in, it's very difficult to get rid of it afterward. It's better to not let it get in the first place. So this is the second principle of compose, guarding your sense doors. And you have to understand that the happiness that coming from getting what you want, having this sensuality, this sensual pleasure, is never be enough. It's always having more and more. And so what we need is just having enough for us to feel each day
just enough. But if you eat, because if you want to feed your tanha, to feed your craving, then it's never enough. It's always more and more. So, and that will lead to suffering. So the suffering is not external, it's always in your mind. So if you know how to control it, not to let it running after the thing that you like, running away from things you don't like, then your mind is more focused and more sending inward rather than outward. If you live a simple life, if you got your sense door composed, then you don't have to try to work so hard, because you just have enough for you to practice. And this is the principle of the Buddha. He just emphasized on living simply, and that cut many problems already. And then compose your sense door, guard your sense door. That also helping in terms of not letting all this craving getting in. So the first step is the sila, or the virtue, the morality, the training precept, train us to live simply. Because if we're not keeping our life simply, then it get complicated, and it get more and more the problems. The more complicated, the more suffering you have. You can see what happens when you accumulate things more and more. A lot of problems, a lot of things that basically frustration, that you expect more, and it's never end. So how can we live in such a way that simply and guarding our sense door, composing, and then we have time and energy to focus on practicing rather than try to chase our sense object. So we use that time and energy to cultivate all the good things in ourselves, that at the end of the day, every day, we can sort of respect ourselves. Like we be able to say, okay, I'm doing the best for today. So that is a very good sense of that you think you do the thing that you're supposed to be doing, and every day you move closer toward your goal. That's a very sense of good feeling. But if you don't have any sila, then each day at the end of the day, you kind of basically feel a lot of remorse and worry, and because you know that you didn't do anything that you're supposed to do. You go in the opposite direction. So it's very important to set your direction right, set your goal right, and then move toward that. It doesn't matter how far you can get each day, but as far as you move in this direction, then sooner or later you will reach there. Because it's like you are lighting up the candle one by one. The more you light the candle, the darkness dispel. It's like that. So you see clearer. Your view is getting better because you practice in the right way. Another similar is like you have this muddy mind because it's so contaminated with all this craving and ignorance. How can we make it clearer? We do it by replace it. We just pouring the clean water in that same container. So that when you put more clean water, slowly it will replace the muddy water. So you not add on any muddy water, you put more clean water. Then the same, the mind is like the same. You put all the goodness in your mind container, and then after a while it will wash away. There's this muddy water. So the world, when we ask why we are born, then the answer in the worldly way is that we want to be happy, to get what we want, to enjoy ourselves, eat, drink, and be merry. So that's the kind of the philosophy of the world. So they eat as much as they can. They have this kind of enjoy all the sense pleasure,
and fame and status is very important for people in the world. And this way is leading. You can get some temporary superficial happiness, but it does lead you toward the end of suffering. As a matter of fact, it even add on to your suffer. When you do that, you create the cause of suffering. So in the end, you end up more suffer. But if you ask why do we born in the Dhamma sense, we born to accumulate this merit, to seek for the merit, the punya. So if we seek the punya, what happens is it's getting cleaner. You wash out all this muddy water, your sense of clean. With your sila, your sense of serenity with your mind is not having any remorse and always looking inward for the source of happiness. And the source of happiness is peacefulness, and also the clarity is there because you light up the candle, you see more clearly. So this is the answer from the Dhamma perspective. What is the meaning of life? Is we need to purify our heart, purify our mind, to be more peaceful, and also for the clear understanding of life. Because this day the world is pretty much hopeless, because people are lost in the direction. They involve so much on the eating and sense pleasure, and especially these days, just to eat, to be full is not enough anymore. They eat and they compare each other who better than who. They have a status. And then it's a lot of important to defend their status. Once you are on the top of the hierarchy, you don't want to get low. You want to stay there. And then when people say bad thing about that, you feel defensive. And actually the world in turmoil because of that. The status. How dare you do this to me, and that, and the group, and this group, and that group. So the war starts just from this kind of sense of pride, sense of the status of the in-group, and out-group, and I'm right, you wrong, and all of these things is very divisive. So it's very important to see the tendency in human beings, and for the minimum at least we should have the 5 precepts, because the 5 precepts is basically fundamental. Is for mature people, they learn how to keep 5 precepts, because all these 5 precepts is basically it's like the insurance in many ways. The first precept is your life insurance. When you not harm other, not hurting other, then in return you will lead the life that not have to be paranoid and fearful, and your life will be also live longer and will not be filled of any illness or disease, because you're not killing and harming others. So this is the basically insurance for your life. And then the second precept is insurance for your wealth. When you're not taking what is not given to you, also in return the people will not take anything that is not given to them either. So this is kind of communal. You kind of what you want, what you don't want other people to do to you, you don't do it that to other people. So that is basic principle. The third precept is the insurance for your family. You have the family that is harmonious. You're not confused. Who is sleep with who, and you just stay with your own spouse. So that is very important for the family to be trust to each other. The fourth precept about telling lie is the insurance for your soul society. We speak truth toward each other. We not deceive each other. So this is the very nice way of ensure that what happened if we only will say just speak the truthful word toward each other. And the last precept is about intoxication. It's insurance for your health, because if you
intoxicate yourself, then your health is getting worse. This life and next life, if you're going to be reborn again. So this is basically this precept is good for yourself and good for people around you, and it's an insurance for your life, for your wealth, for your family, for your society, and for your health. So this is the precept that is not it's not something that we should take it for granted. It's very important. Luangphor Buddhadasa once said that the world today, if the sila doesn't come back, then we are heading for the disaster. So we just thinking about people in the world, just keeping one precept, how would that be different? So not to mention if we keep all the five, then we will have a very harmonious living together. Just agree on that principle of having the precept. So at the end of the precept, you hear the monk saying that silena sukhatin yanti, by keeping the precept, then we go to the heaven. So this is what we create our own heaven, right here and now. We don't have to wait until we die and go to the heaven, because we will look at each other with not have to be fear about other people breaking the precept. So that was the definition of heaven. And then silena boga sampata, to able to, when you keep precept, then you be your wealth will be gained. Because if you not keep precept, whatever you earn, you will lose it. People who are gambling away, drinking alcohol, lazy, or having the wrong kind of associate with the wrong kind of friends. So this is or basically spend the night somewhere else, sleep with other people. Then this is the way of decline. So the Buddha basically start with the sila, the first principle of understand the benefit of keeping the sila, and basically the disaster of not keeping the sila. So people who keep the sila is like the magnet. Actually, what happens is it will attract all the good things in life. You can look at it in your own life. Is it true or not? When you keep certain precepts very well, people you associate with tend to be the same. People with the same nature flock together. That's the kind of the rule. So when you become good sila, you attract the people with the good sila around you as well. So and that's how it goes. So this is the very good way of thinking about it. If you want to live in such a society, then you first have to be part of that as well. So you slowly create a community that is suitable for practice, suitable for progress on. Sila can also mean like the tree that has a root deep and down, and then the root is very firm. But if you don't have a sila, it's like the tree without root. It doesn't stay long, it will die. The sila is like the root to nourish the trunk, and then with the sila as a foundation, then other wholesome quality will build on that. So that's why the Buddha said it's a foundation for everything, for the happiness, for the wealth, for the if you want to go to heaven, you can go to heaven, or if you want to go for nibbana, is also the basis for nibbana. So without the sila, then you have nothing. You don't have any ground to build anything on it. There's no foundation. So first of all, purify your sila, make a good foundation, strong and firm foundation, and then on top of that, you build the sense of stability, and then with that, the clarity, your wisdom will follow when you first start with a good sila. เอาแค่เย็นเนาะเอาไว้ให้ญาติโยมถามปัญหาเถอะ Okay, so I will end here.
leave the rest of the night for the question. Anybody have any question regarding mind talk? Just have a mic for. Okay. Good evening, Luangphor, and I'm very happy that Luangphor come to Singapore because ever since my late teacher passed away, I couldn't find, because before my late teacher passed away, he told me not to look for any other monks because he said, you can't find anyone to teach you. So he said, if any monk who has finished the job comes, you ask questions. So he said, you have to ask questions. So my question is, I practice on my own. It is very difficult. It's only I can see is a nest of suffering. There's nothing else in this world to enjoy actually. Everything we do in life, we eat, we enjoy life, there is suffering. Everything else in suffering is because consciousness arises, there's suffering. So the world doesn't understand this and they say that I'm mad. And I'm glad that Luangphor came and I went and see him in January. And eventually he could help me, even though when I went and see him, he said, no, you don't ask me questions, just go and practice. But I insisted on asking him questions, but he managed to help me. I felt lighter, my mind is clear, and wisdom arises for me to see my problems. But as soon as he left, after 2 months later, some nuns came and then I had to prepare the room for them and I was very tired. And they came the day after Luangphor Bunche left. So the first thing when the nuns saw me, they asked me, where's Luangphor Bunche? I said he left. And the next day, I fell and hit my rib and it was very painful. So the problem came back again. I see all suffering again. So can Luangphor guide me on this because Luangphor Bunche just said, Sati Buddho Chitrum, Anicca Dukkha Anatta. He just said mainly on that and work on that. How do I go back to that state of mind where I feel light and I see light and wisdom arise? Thank you. ครับหลวงพ่อครับมีคำถามครับเขาบอกว่าเขาเคยมีอาจารย์อยู่เป็นพระอยู่ครับแต่ว่าคือเขาก็อาจารย์เขาเพิ่งเสียไปครับเขาก็เลยตอนนี้กำลังหาอาจารย์ใหม่อยู่ครับแล้วเขารู้สึกว่าปฏิบัติด้วยตัวเองก็ปฏิบัติยากครับรู้สึกว่ามันมีแต่กองทุกข์รอบตัวไปหมดทำอะไรก็ทุกข์ไปหมดเลยแม้แต่มีการรับรู้อะไรมีวิญญาณขึ้นมารู้อะไรสักอย่างก็ทุกข์แล้วครับเขาบอกว่าคนรอบข้างเขาก็ไม่เข้าใจนึกว่าเขาเป็นบ้าครับแต่ว่าเขากำลังเห็นทุกข์แล้วก็เขาว่ามีช่วงหนึ่งแล้วก็มีหลวงพ่ออีกรูปหนึ่งเข้ามาชื่อหลวงพ่อบุญช่วยเข้ามาก็สอนเขาก็ทำให้เขามีแสงสว่างของปัญญาเกิดขึ้นครับแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ต้องทำงานหลายเรื่องต้องเตรียมห้องให้ภิกษุณีบ้างให้แล้วเขาก็หกล้มกระดูกดอกบ้างครับหลวงพ่อบุญช่วยก็สอนให้เขามีสติให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็ให้ตั้งใจปฏิบัติต่อไปแล้วเขาอยากจะถามหลวงพ่อว่าจะช่วยแนะนำยังไงให้เขาได้มีแสงสว่างของปัญญาเกิดขึ้นอีกมันก็เป็นธรรมดาอยู่นะธรรมะถ้าหากว่าเราเข้าใจแล้วมันก็ไม่มีอะไรจะไปแก้ไขมันคือส่วนที่มันเป็นเองของมันนะส่วนที่มันเป็นเองทางร่างกายของเรามันก็ได้แค่นั้นแหละเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นของมันก็ให้เข้าใจอย่างที่ว่าโยมว่าอนิจจังมันก็ไม่เที่ยงหรอกนะ
ทุกขังก็เป็นทุกข์นี่ก็ เราก็ทำไว้ในใจของมันก็ไม่ใช่เราก็ถูกแล้ว ก็เราก็ทำได้แค่นั้น แล้วก็อย่าให้มันทุกข์เพิ่ม เราก็ไปน้อยอกน้อยใจทำไมบุญวาสนาเราไม่มีมันก็ถ้าคิดไม่รู้จักวิธีปล่อยวางไม่รู้จักวิธีผมมันก็ทุกข์ยิ่งแบกทุกข์ถ้าหากว่าเราก็เป็นธรรมดาเนาะมันเป็นธรรมดาอย่างนี้แหละคือทุกข์เนี่ยมันสอนเราสอนให้เรามีสติมีปัญญาถ้าไม่มีทุกข์มันก็ไม่มีปัญญาเราก็จะเรียนธรรมะด้วยทุกข์เนี่ยทุกข์เนี่ยมันเกิดมามันจึงเป็นทุกข์ถ้าไม่เกิดมันก็เป็นทุกข์อย่างนี้หรอกก็ให้เมื่อมันเกิดมาแล้วก็ขอเป็นโอกาสสุดท้ายครั้งสุดท้ายต่อจากนี้ไปเราจะเบื่อมันอีกแล้วก็ต้องมาเกิดมันอีกเชื่อพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เราก็จะบรรเทาไปได้บ้างนะบรรเทาจนถึงที่สุดเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ยึดในขันธ์ห้าอะไรเลยนี่มันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะก็ปล่อยมันไปก็อนิจจังทุกขังอนัตตาทางจิตใจของเราก็ทำดีเอาไว้ยึดมั่นในคุณงามความดีเอาไว้แต่มันทุกข์เนี่ยมันเป็นสอนธรรมะให้เราเคยมีคนนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลหลวงปู่ชาตาวขาววัดธรรมจังเป็นสมัยก่อนป่วยอยู่ปีนี้มีแต่เจ็บไข้ได้ป่วยปีนี้เลยไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมเลยไม่มีโอกาสภาวนาหลวงปู่ชาว่าคิดโง่จริงๆแล้วธรรมะเขาเอาธรรมะมาส่งแล้วยังไม่รู้จักเอาเขาธรรมะเนี่ยเขาสอนธรรมะให้แล้วมาถึงที่แล้วยังไม่รู้จักเอายังไม่คิดว่าจะต้องไปภาวนาไปนั่งหลับหูหลับตาอันนี้แหละคือตัวธรรมะคิดว่าตัวเองป่วยอยู่ในพรรษาไม่มีโอกาสได้ทำวัดสวดมนต์ไม่มีโอกาสได้เดินโยกนั่งสมาธิภาวนาก็ได้คิดว่าปีนี้ไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมอันนี้คือคิดแบบไม่เข้าใจหลวงปู่ชาท่านจะสอนย้อนกลับสอนให้เราคิดนี่แหละคือธรรมะอย่างแท้จริงธรรมะคือเกิดเป็นธรรมดาเมื่อเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยตายอันนี้พิจารณาเอาอย่างนี้ให้เห็นธรรมดาอย่างนี้ก็เรียกว่ารู้ธรรมเข้าใจในธรรมถ้าคิดได้อย่างนี้แล้วผมก็เป็นธรรมดาเราก็จะไม่แบกทุกข์จนเกินไปแล้วก็ทำไปในที่สุดเราก็จะรู้จักปล่อยวางอย่างที่โยมว่านี่มันก็เป็นด้วยกันทุกคนนั่นแหละเกิดมาแล้วหนีไม่พ้นแล้วแต่ว่าบางคนก็มากบางคนก็น้อยสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมบางคนหนักกว่าเราอีกบางคนก็ทุกข์กว่าเราอีกบางคนมีปัญหามากกว่าเราอีกถ้าเราแขนขาดออกแขนหนึ่งเราก็นึกถึงคนเราก็ยังมีแขนที่สองขาสองยังอยู่ถ้าเราต้องตาบอดข้างหนึ่งคนอื่นเขายังบอดทั้งสองข้างเลยเรายังดีกว่าคนอื่นอีกต้องคิดไปอย่างนี้เราก็จะเกิดความมั่นใจในตัวเองไม่เกิดความย่อท้อคิดเห็นคนอื่นเป็นมากกว่าเราอีกเราแค่นี้อย่าไปน้อยอกน้อยใจคนอื่นก็ทุกข์มากกว่าเราอีกคนอื่นก็มีปัญหากว่าเราอีกแต่ว่ารวมแล้วทุกคนเกิดขึ้นมามันก็ล้วนแต่ผลกรรมทั้งนั้นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นเลยแต่เราจะช่วยตัวเราเองนี่ก็ผ่อนหนักให้เป็นเบา
ผ่อนหนักให้เป็นเบาแล้วก็เรื่องง่ายๆเรื่องมันหนักๆให้เป็นเรื่องเบาเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับเราเรามีชีวิตอยู่เนี่ยมีลมหายใจเข้ามีอากาศหายใจอยู่นี่กินข้าวได้อยู่นี่ปวดสบายอยู่แค่นี้ก็ยังพอไหวเอาอย่างนี้ก็รู้ธรรมก็ไม่ให้ไปรู้เราเกิดเราไม่รู้ตัวเราเองกายจิตของเรารู้ธรรมนะก็ให้รู้ว่ามันเป็นธรรมดาถ้าเห็นว่าธรรมดามันเป็นอย่างนี้ไม่เห็นเป็นอย่างอื่นเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาเนาะพัดผ่านจากกันไปเป็นธรรมดาเนาะถ้าเห็นอย่างนี้แล้วจิตใจของเรามันก็จะสบายปล่อยวางพอจะเข้าใจหรือยังเนาะOkay, so the answer for that is to see everything as the word Pali is called Dhammada. Is as it is. It is as it is. So this is the whole the Dhamma. The Dhamma is to understand. It's just like that. So having the body, then is subject to old age, sickness, and death. This is the nature of having the body. And your teacher right to say that you put everything into anicca, dukkha, anatta, impermanence, not suffering, conflicts, and not self. So you try to put that in the mind all the time. Remind yourself of this is not me. It's just the five khandha that arising and passing away, and this dukkha, and it's not me. And what to do? You just have the five khandha. Five khandha just do their own thing. So the important thing is not to add the suffering on top of that, because people not accept that. They think it should be other way. So that's the thing. When you say this is not supposed to be like this, I'm supposed to be better. I'm not supposed to feel ill. I'm not supposed to get sick. I'm not supposed to be this and that and that. And then you add on to the whatever suffering that your body already have by having more mental suffering. Because some people, when they face some difficulty in life, they will try to blame themselves. I have a very low self-esteem. I haven't done much. Punya is little, and so they didn't know how to put the burden down. They even carry more burden. They get more suffering. But the opposite is just saying that this is natural. It's like that. It is as it is. It couldn't be other way. Everything has a cause and condition. And the dukkha is a thing that teaches us. Only because we have a dukkha, then we have to be mindful of that and to see that. So wisdom develops from dukkha. It's not developed from sukha. Because when you sukha, you tend to be heedless and negligent. But when you are dukkha, then the wisdom have to be sharpened and to see what causing those. So you learning Dhamma by means of dukkha. That's why it's called the first noble truth. So once we born, then that in itself is the dukkha. If we're not born, then we no dukkha. But what to do? We already born. So let it be the last one. Let it be the last life, so we don't have to born again. So this is the life are teaching us. So if we know enough of it, then we get basically disenchant with this body and this mind, and then hopefully that we practice toward that we can say that this is my last life, and I will not need to be born again, so I will not have to die again. So in the end, we practice toward putting down all of this burden of five khandha. It's nothing worth clinging, nothing worth carrying around. So we do the good things. We have to rest on the goodness as our foundation, and the suffering will teach us Dhamma.
there's many people who are sick at this moment in the hospital, I remember one time when I stayed with Pasha, there was the lay people who usually they regularly come to the monastery, but they basically during those years she fell ill. She had to admit in the hospital. So later on she come out from the hospital and she come and then she paid respect to the Pasha, and she said, "Oh, what a pity! This year I feel sick all the time. I have to be in and out hospital, so I don't have a time to practice Dhamma." So the Buddha, Ajahn Chah kind of laughed and he said, "You are thinking very innocent. You think that you have to go and sit at a certain way to practice Dhamma, but the Dhamma is already delivered to your own body, but you don't know where the Dhamma is. You don't know where to look for. So you think that you have to go and then sit certain way to practice the Dhamma, but actually the Dhamma is already there. The fact that you feel ill and sick, that's the whole Dhamma. So what do you think the Dhamma is? The Dhamma is the birth, old age, sickness, and death, and that's what it is. So this is the thing that you're supposed to learn. You're supposed to know the Dhamma, understand the Dhamma, see the Dhamma, and then put down the Dhamma. So you have to know that this is not only you. You're not a special kind of only suffering subject in the world. Everybody is the same. It's just maybe different degree. Some people are suffering a lot. Some people are suffering less. But we are suffering because we are always sickness and death. Some people might even more worse than us. Sometimes maybe we lost one arm, but you look in the hospital. Some people lost two arms. Some people lost their leg. Or you might your eyes got injured and you lost one eye, but many people lost both of their eyes. So it's a matter of who do you compare with. Every suffering, they are always the worst suffering than what you have. And if you believe in the law of karma, it's come because of the cause and condition. Maybe the past we do something in the past. Now we have to receive the result of that karma. But all we can do is not to add on to that. Basically do things that on the right direction. Anything that heavy, maybe any heavy karma that we done in the past, we lessen it by doing a lot of goodness. So be able to let it go easier. One thing to measure whether you practice on the right direction is that can you able to put down that burden. If you're able to put down easily, that means you are on the right track. So the body doesn't need much. If you have a food to eat, you can breathe in and out. That's good enough. You can use that as a Dhamma. You can contemplate the body and the mind and see the natural, the fact that we have the body is like that. So this is the first noble truth you learn through the dukkha. But you look at the dukkha as a Dhamma. That's the Dhamma, that's a real Dhamma that manifests in yourself, and you can learn from that. It's not just a word, it's a whole experience that you see. So this is the, you see that is this as it is, could be anything else. And this is how we learn the Dhamma, and hopefully to overcome it and to reach the end of suffering by fully understand and not to be reborn again, to be died again, to travel into the samsara. Any other questions? Luangphor, good evening. I'm asking this question because yesterday I heard somebody who is actually Buddhist and who has fellowship in more of the Mahayana circle. She ended her own life.
So my question is, for someone who is practicing meditation, Buddhist with fellowship, for someone like that, they thought who actually ended their own life, probably means that there are certain issues that are so painful in terms of maybe mental or physical pain that led to that decision. So I'm thinking for us here, we are pretty lonely in our practice, as in we come, we listen to talk, and then after that go back and do our own practice. So in the event that the day comes when either we have to deal with very intense suffering, very, very intense suffering, whether it is medical or in terms of the mind. So how do we use our meditation, our Dhamma practice to support us? ครับถามหลวงพ่ออย่างนี้ครับพอดีรู้จักกับเพื่อนที่เป็นนักปฏิบัติอยู่เหมือนกันครับที่ปฏิบัติค่อนข้างจะพอสมควรครับรู้จักธรรมะพอสมควรเพิ่งตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองลงครับก็คือฆ่าตัวตายครับแล้วก็เลยอาจจะไม่รู้เป็นสาเหตุอะไรอาจจะมีความโดดเดี่ยวความทุกข์มันท่วมท้นหรือยังไงเพราะว่าอยู่ที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือต่างคนต่างปฏิบัติไม่ได้มาปฏิบัติไม่ได้มีคณะที่จะช่วยส่วนใหญ่ก็มาฟังเทศน์อย่างเงี้ยครับแล้วก็กลับไปก็ต้องไปเผชิญหน้ากับการปฏิบัติด้วยตัวเองบางทีก็ต้องเจอปัญหาความทุกข์ที่มันท่วมทับมากบางทีก็จะเป็นความทุกข์ในเรื่องเกี่ยวกับทางการแพทย์ร่างกายจะป่วยอะไรก็ตามหรือเป็นความทุกข์ทางจิตใจซึ่งไม่มีเพื่อนในการปฏิบัติอะไรนี้ก็เลยอยากจะถามหลวงพ่อว่าทำยังไงมันถูกไหมที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองอย่างนั้นหรือว่าเราจะใช้วิธีภาวนายังไงตั้งสติยังไงเพื่อว่าจะสู้กับภาวะความทุกข์ซึ่งมันก็คงจะมีมากเรื่อยๆตอนนี้ที่อายุก็เยอะขึ้นความเจ็บป่วยก็มากขึ้นให้หลวงพ่อช่วยแนะนำวิธีได้ครับวิธีจบชีวิตตัวเองมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกเนาะจบชีวิตตัวเองไม่ถูกต้องคือธรรมะมันมีทางออกชีวิตของเรามันมีทางออกหลายทางไม่ใช่ว่าจบชีวิตมันทุกข์มากๆแล้วก็ฆ่าตัวตายนะยังไม่จบฆ่าตัวตายก็เหมือนกับฆ่าคนอื่นตายก็เป็นบาปทนทุกข์ทรมานไปอีกเราก็ต้องสู้นะต้องสู้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องพิจารณาเอาความเจ็บความไข้นั่นแหละเป็นอารมณ์พิจารณาความเจ็บความไข้เป็นอารมณ์แล้วก็ชีวิตนี่มันไม่ได้ตามต้องการของเรานะเพราะว่าสังขารก็ว่าสังขารานิจจามันไม่เที่ยงแล้วก็มันก็เป็นสังขารแต่มันไม่ใช่ตัวเราเราต้องการให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เป็นไปตามที่เราต้องการเขาเป็นเองเขาหน้าที่ของเขาก็ปล่อยให้เขาเป็นถ้าหากว่าเราจะทำลายชีวิตตัวเราเองกินยาตายผูกคอตายมันเป็นการตายอย่างทรมานทุกข์แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในทางพระพุทธศาสนาฆ่าตัวเองก็ถือว่าเป็นบาปต้องหาครูบาอาจารย์ต้องหาเพื่อนฝูงช่วยเหลือหากัลยาณมิตรคอยแนะนำแล้วก็หาวิธีอื่นผ่อนคลายทำความดีเนี่ยไม่ต้องอะไรมากมายหรอกคิดให้ถูกต้องเท่านั้นคิดให้ถูกต้องสวดมนต์ไหว้พระระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สวดมนต์ไหว้พระถ้าบางทีถ้าจิตใจของเรามันสงบอารมณ์มันมาแทนพอ
ความเจ็บความป่วยมันอาจจะไม่ต้องหนักก็ได้เป็นของหนักแต่เป็นกลายเป็นของเบาถ้าจิตใจของเรามันเหนือเจ็บไข้ที่ป่วยแล้วมันมีอารมณ์มีความสุขในการภาวนามีความสุขในการปฏิบัติแต่ว่ามันก็ต้องทำยังไงก็ต้องมันก็ต้องสู้ก็ต้องทำก็ต้องอดก็ต้องทนทนอย่างเดียวทนถึงที่สุดทนจนสุดทนสุดถ้ามันทุกข์ก็ให้มันสุดทุกข์ไปเลยบางทีความคิดของเราคิดอะไรคิดมากๆคิดให้มันสุดคิดไปเลยสุดคิดไปเลยคิดจนมันสุดคิดทุกข์อะไรก็ดีให้มันทุกข์มากๆให้มันสุดทุกข์ไปเลยอย่างนี้เป็นต้นไม่ต้องกลัวในทางธรรมะนะไม่ต้องกลัวทุกข์มันทุกข์ให้มันสุดทุกข์ไปเลยบางคนก็กลัวความคิดไม่ต้องกลัวไม่ต้องมันคิดจนมันสุดคิดไปเลยมันไม่มีอะไรจะคิดก็หมดเท่านั้นเองเอาให้มันถึงที่สุดทุกข์อันนี้ก็คือว่าพระพุทธเจ้าสอนอุปสมบทบวชให้พระภิกษุในสมัยนั้นท่านจงมาประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งกองทุกข์โดยชอบเถิดทำที่สุดแห่งทุกข์พวกเราทั้งหลายนี่ก็มาเจอทุกข์เนี่ยมันเป็นสัจธรรมมันเป็นความจริงอยู่แล้วอันนี้แหละให้เรายอมรับความจริงแต่ว่าต้องเจอด้วยกันทุกคนนั่นแหละก็ขอให้โยมได้แนะนำเขาให้ภาวนาเอาหาที่พึ่งให้ใจตัวเราเองที่พึ่งข้างนอกก็ร่างกายของเรามันก็ได้แค่นี้บ้านเรือนเราก็ได้แค่นี้เงินทองทรัพย์สมบัติก็ได้แค่นี้หาที่พึ่งทางใจมีที่ยึดเหนี่ยวทางใจมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็หมั่นภาวนาสวดมนต์ไหว้พระภาวนาลมหายใจเข้าออกหรือจะภาวนาพุทโธอะไรก็ได้ให้จิตใจมีเครื่องยึดเหนี่ยวแล้วมันก็จะผ่อนคลายไปอย่างนี้นะกำลังใจก็จะมีขึ้นเจ็บไข้ได้ป่วยบางทีหนักๆก็จะคอยบรรเทาไปอย่างนี้ต้องสู้นะ Okay, so the first thing Luangphor say is that to decide to end your own life is not correct. So the Dhamma always have the exit. There's many way out. It's not like you are a lot of suffering and then you go and kill yourself because it's not end. If it ends, it's good, but when you kill yourself, it's like you kill others as well because the karma is there and the result will manifest in your next life. So people who tend to kill themselves, they try to do the same for each life because this is the way of repeated the karma. So whatever illness or the suffering that you have to be fighting back and not to be discouraged and basically just suffer from this depression. You have to use the illness as the object of meditation. So this is the suffering that manifests itself. It's a teaching about life. That life is not always go the way we want it to be. They had their own agenda. The life, even though we take a good care of it, in the end it will go all sickness and death. So the Buddha says, "Sabbe sankhara anicca." Everything, all conditions are transient. So how can you hold on to anything because it's changing all the time? If you want it to be like this, it will end up the other things because the cause and conditions are different. It doesn't follow our liking and disliking, it follows their own cosmic conditions. So when we destroy the self, then it's not the correct way. The Buddha said the life or the five khandha is the subject for us to understand. It's not for us to be destroyed. We have to destroy the kilesa, not the life, so that
be confused about what we should do, what our duty towards this truth. The suffering is to be understand, not to destroy. You have to destroy the cause of suffering, which is the craving. So first, you probably have to find the good teacher or the good friends who are able to basically, because when you are ill and sick, usually sometimes the mood or the mind can get into the depression, and sometimes you can't get out by yourself. You need somebody to remind you and help you out. So it's very important to find the teacher or the good friend that you can basically trust, and they can basically help you when you are in trouble. And another thing is to do goodness, to develop your own routine of practice. That you have certain times that you do some chanting, maybe sit, meditate, and contemplate on the quality of the Buddha, Dhamma, and the Sangha, and reading the Dhamma books, something like that. So make it kind of good routine that you can really rely on that when you get ill. And also, when we practice, there was certain time when the mind is calm and serene, and during those times, then you can bring up the subject of ill and sick, and then contemplate that objectively, not to be within that pain. And so you have to do it when your mind is calms down, and you can contemplate that, and you're able to see that this is not yourself, it's just the body manifest dukkha for us to learn. So very important to cultivate the sense of patience as well. The Buddha said the patience is a very important quality. You can't go beyond suffering without patience and endurance. So you have to cultivate that more and more, because these days people don't think that they should cultivate any patient quality, but actually it's very important. And also you can use the technique of let's see what is the end of it. If you're thinking too much, let me see what is the ending of the thinking. The same, if you're suffering so much, if you pain so much, what is the end of pain? Because nothing lasts forever, everything come and go. So let's watch that, objectively. Okay, if the pain arises, let's see how can this pain go. What is the end? What is the maximum kind of pain? So you watch those pain, and it can't stay forever. It will at one point it will gone. So when you see that arising and passing away, even the worst pain that you have, you can rely on that everything is changing. So the Buddha teach the holy life exactly to put the end of this kind of suffering. But first we have to accept the truth first. So I recommend that you find the refuge. The body, you can use the doctor to take care of that, but the mind is your own. Basically, you have to take care of your own mind. So you learn to contemplate on the quality of the Buddha, Dhamma, and the Sangha. And that's a very good source of refuge. That's why you call it triple gem, because you might have to rely on something. Otherwise, you get confused and very doesn't have any place to stay. And then on top of the triple gems, then you try to cultivate, internalize that triple gem into yourself by practicing the Dhamma. You can do the Butto or Anapanasati, breathing meditation, and then try to encourage, cheer up yourself, because it's very important to have the strength of the mind. And just if you know that it means something, the suffering means something. It's not meaningless. You not basically live in a meaningless life, and then if nothing matters, you can kill yourself. You can fall into that thing. But if you think that
everything matter, and the suffering has a meaning. Meaning is that you understand, but if you understand it, you can go beyond that. So if you have that context, then you get through the suffering, because there are some truth that you can learn, you can understand, you have a chance to overcome it at the end, which is the goal. We have to set our goal, right, to go beyond suffering. And exactly because of that suffering of life, that the Buddha teach the way out of suffering. And if we understand it correctly, then that we will flip, and then we can go to the end of suffering through contemplate the suffering. So this is the noble truth that we have to understand, not to push it away or turn away from it, but to accept it and then try the way to transcend it. Okay, is it Kham? Let us complete sadhu 3 times for Dhamma talk. Sadhu, sadhu, sadhu.